My people, dem dey tell una say all that glitters are not gold. People wey dey get opolo eye, make una suffer, make una close am small. Because many many things wey dey happen for life, na wetin go dey show us sense, make we dey wise. This photo wey una dey see for here so, this girl name na Blessing, and she dey stay for Warri. This girl take marry to one young guy wey dey do yahoo yahoo. The guy, dem yarn, na don marry now for the past 4 years. Dem get one daughter. My people. And the yahoo boy wey be say this girl marry so, no be the yahoo boy wey be say e too get like that. Na the one wey be say at least e just stay dey like, you know, wey person just dey, dey fit dey meet up, dey eat, dey do, na those kind yahoo na im be. Then why this im wife so wey dem dey call Blessing? Blessing na girl wey be say come from a very low background. When I say low background, I know say get some kind family wey be say once you don start to dey get small small thing for your chest, dem go tell you say on your own, make only you wan dey hustle. School she no go, nothing, nothing. The family, for them to eat one square meal a day, na only Baba God na go determine that one. So this girl na come dey married to this guy. Like I tell una be say this guy no be person wey be say get like that. No be those kind yahoo boy wey be say dem dey live extravagant life wey dem dey get big big money. But to the surprise of people now, the kind things wey be say this girl dey do, dem dey surprise. Because the clothes wey she dey wear, the lifestyle wey she dey live, the way she take dey spend money, her hair, the way she take dey carry herself, e come dey surprise people. People come dey look am say, sure. People dey say, una sure say na this boy na him dey give this girl money wey take dey do all those things? Because dem no believe say this girl go fit dey get this kind money from this boy o, because people know the kind work wey the boy dey do. Dem know the way take dey hustle. This boy no go fit dey sponsor the life of this girl wey be say the girl, the kind life wey this girl dey live. Even if friends dem wey be say dem be yahoo yahoo like am, dem dey surprise. Dem say many of the friends go come dey ask the boy say, sure, oh boy, this your wife, e life dey surprise us o. Dem come dey even dey tell the boy say, this work wey you dey do so, na we sef dey do. But the way your wife take dey dress, the thing dey surprise us. The kind hair wey dey wear, the things wey dey do, e dey surprise us o. Where we for dey see this your wife? Oh boy, make you check things well o. We dey see am for some kind hotel with some kind guys dem o. Na the boy tell dem say, abeg, una bo, my wife no fit do like that. She na just person wey be say e sabi dress, sabi package. Everybody come bone. So na so this girl come take dey live her life, dey go till dem come even catch am with guy for inside hotel. Na dem come go tell this boy. The boy say, no, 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 no. My wife no fit do like that. And this guy na person wey be say e come from one village wey dem dey call Okpara for Delta State in Urhobo land. These people so, if dem marry wife, their wife dey cheat on them, their juju wey dem believe on no dey take am easy with the wives. So dem say nothing, na this girl come dey sick o, sick, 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 sick. She come dey dry, dey dry, dey dry. Dem don carry waka many place. Dem don go from one hospital to another. All the hospital wey dem dey do, all the test wey dem dey do, dem dey tell dem say, we no see anything for the test. We no see any sickness wey this girl dey sick. We no see anything wey dey wrong with this girl. Dem don carry am go church, so waka different place. Nothing dey happen. Na so the girl come dry. Come be like person wey be say get one kind deep sickness wey dey chop am. Wey this girl come see am now say the time don dey go, she don dey for point of death. She don see am say she no go fit hold her mouth anymore. And she come tell dem say all this flamboyant life wey she dey live, all this thing wey she dey do, no be her husband dey do am for her. She come say she get many many different men wey she dey follow, wey dem dey carry am dey go hotel. She say na the men, na dem dey give her the money wey she dey live flamboyant life. So when the people come see say she don confess like this, dem come say, ah, when you know say na this kind thing na dey worry you ever since, why you no talk am? Dem for don find solution how dem go take appease the gods. Still, dem come still dey go do one or two to make sure say dem appease the gods. But e don too late. Na this girl come then quest. She come kick the bucket. I just dey talk this story for una say all those wey be say una go dey husband house, or even the girls wey dem no dey husband house, una go see people dey live one kind life, una wan be like them. Una no know wetin dem dey do. You see this one now? This girl now, e don go. The only daughter wey she get now, she don leave her for the hands of another people. You see her now? All the slay queen wey she dey do since now, wetin come end am? My people, make una dey wise. Married women wey una dey una husband house, make una dey satisfied with the one wey be say una husband dey give una. Make una no dey go put eye for people body say, "Ah, no be the marriage wey that one marry, no be her marriage. Why my case come dey different? See the kind life wey that girl dey live, see the kind life wey that woman dey live. See my own wey I dey live. Na suffer now dey for my marriage." Make una no dey talk like that. Because if people should open their backside for una, make una see, una go see am say the more wey una dey look, the less una dey see o. The life no be wetin una dey see, no be e be. Make una take am easy with una husband. Husband, make una take am easy with una wife. Make una dey satisfied. Make una no feel say everybody wey una dey see wey dey do things, say dem dey get things genuinely. Make una no dey go chook eye for another man thing. Una see this slay queen now, e don go. If you even see many things wey dey happen now, you go see am say many, many young, young girls, dem no wan even marry anybody wey be say just learn work, e just dey hustle wey dey get small, small things. All of their eye dey for Yahoo boys because dem wan wear big, big weave-on. Dem wan wear Gucci, dem wan wear the latest clothes, dem wan wear designer clothes, dem wan wear gold, dem wan wear diamond. E no dey make dem dey gree dey settle for less. Dem no wan build together. Dem just want where door done, wey all of them wan enter. So my people, abeg, make una dey look well, make una dey comot eye for people thing. You go look sotey you wey be say you come for poor background, you say overnight you wan become a queen, you wan dey on top, you no wan start from ground, you no wan build. Where door done, na you wan enter. Na im dey cause all these things for all these our girls. Because none of them wey be say ready to suffer. Me, I no even look am like suffer, because when you see man wey be say e get future, you know say this man, if you and am hustle together, una future go be bright. You say no, na the one wey don already make am, na you wan dey. Na wetin you go see, na you go see o. Either dem use you take do the money, or you go fall into the wrong hands. You dey see am so? Because many, many things dey happen for this life o. A lot of things dey happen. And all these things wey be say all these girls dey do, wey be say make dem, wey be say dem no wan suffer, dem no wan build with young men. Na im dey make you dey see all these men dey use them take dey do nonsense. My people, na here I go drop my kaya. Una.